Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou, Amen. Khrista tuang chuzaenghmei nangniw khou nai kandiu. Asei tuang gaychamv, Nthanmei John rui hymei theilayna paloumei gaychamv. John kabamv 6, karian 60 rui 69. Ringcsuangmei lat. Hei tei chu lak khou kaziap mpeyna rui, kamei sa bammei hei kungc lang e, thow rui, mi kumhmei hei piu ngam nina cho twna sa the. Mi lam khou hei kaniw tang lungc bam the twmei kalung khou thay lana Jisu rui sa the. Mi hei rui nangniw ta tiphay sw thina cho? Kum e thei, Meic Nac Mpouh hei kamei kaimei bam thangc ku dat kanmei ta nangniw how e thei akumh puni tha. Ravguangc Bumaengh rui ringhmei tiilou the, maansei rui ramh sw ngam mak ge. Ai rui nangniw khou salou kanmei lat guay hei Bumaengh e khatni ringhmei e. Tiki nangniw pang khou lwm makmei meic gaanvsaekc nai e. Lwmlak nimei thow thow cho khatni thow rui kata zuanc tu puni cho twmei Jisu rui thau rey khou na rui thay the. Apu rui tiguangmei hamhna meic gaanv khatna sini akhou guang ngam mak ge twna ai rui samei kiu mei zaeng rui the twna Jisu rui sa the. Mi khou tei rui kaziap mpeyna handat kan the, kumna kathei lei ta dat mak khe. Khoutei nangniw akhou rui, nangniw ni akhou rui ta kanina cho twna Jisu rui kaziap 12 khou tei sa the. Simon Peter rui mundawna sa the, Poubauhmei, aniw thow daeng thangc tat nina cho? Ringcsuangmei lat kaguayna nang khou nai e. Nang hei Ravguangc khou rui guangmei Nthanmeipu e twmei aniw lwm the khatni thay the. Mi hei Poubauhmei Jisu Khrista tuang gaychamv kiu e. Ai rui nangniw khou salou kanmei lat guay hei Bumaengh e khatni ringhmei e. John chapter 6, verse 63. Khrista zaeng khou bammei ziandiakmei chai kaina guay thiu, kaganv asaekc nangniw khang gaychamv video khou upload swlou ngam mak khe, nangniw ruina kuaklou pung de twna lwm gay the. Kumna akhang ni huayney khalou o. Asei tuang gaychamv meic guayna mata chamlou khou, Poubauhmei Jisu Khrista ruina ringcsuangmei lat aniu maansei kaguayna khang salou e. Ndunmei swna aniu ruina zauc dat khou, aniu panty, Khristian panty swmei hei chiuna tu ramh mak ge, tiki kung kan tuang e twmei tuang latpy khou aniu guay ruina mata cham khou. Samei kiu thu, aniu rana kakhan zauc khou, Khristian sw bi zaeng khou ruina, ai apanty khou ryanramei ariu bo, ai neihla makmei ariu bo. Heikum e thei ai Khristian sw bi zaeng khou ruina, gaychamv dinc tat bi zaeng khou ruina, aphay tat chuap bo, gaychamv dinc khou ruina atuang sindan tanman bo. Heikum e thei abaanv luap bo, kum e thei abaanv chung pat bo, gay taanv taanv bi zaeng khou ruina. Heikum e thei nchumhmei sakhi sw bi zaeng khou ruina, alungning khou kaguak kagamei tuang pat cho. Nchumhmei lat sa bi zaeng khou ruina, aniu panty khou khamnammei nai kan cho. Guay, Khristian kalingmei sw di thu, aniu panty khou kungmei ariu tu kacha di the. Aniu rana ni kakhan zauc khou, Jisu Khrista ruina nchumhmei ta aniu khang dinclou khang kai bi zaeng khou ruina, kamei hei charynna bi tuang khou ryanramei ariu kan e. John chapter 6 mbam hei aniu guay ruina pa bi kan khou hei akumh tuang pa tow cho ti thei, Jisu Khrista hei tingkauh thu rui kaimei, kalingmei tian, ringhmei tian kiu the twmei tei aniu khou dinclou e. Chapter 1 khou ruina, verse 1 khou rui sa pi la re. Verse 1 khou ruina aniu pa bi kan khou hei, Jisu Khrista ruina maansei nunc guay ta hei nzianmei rui padik bi zaeng khou ruina, tian tei, tian dum panguh kha kanei ruina meic nunc ta titung gulou kan e. Heikumna aniu pa kei de bi kan khou hei, katuang ngampaan khou ruina, duiru khou tana kaziap nunc guay tei hei ping riu ai de twna swmgaylou kan e. Mi tuang chapter 6 khou hei aniu guay ruina pa kei dat, pa kei dat ganv khou, heikumna ringhmei tuang tian tei aniu khou kalingmei tuang khou nchilou the. Jisu Khrista hei ringhmei tian, bread of life twmei tei kamei ruina dinc than thiakna dinclou e. Hei kiu thu ringhmei tian hei kamei ruina tii kalingpui tuang the. Kapumc khatni kazei, kazanc kazei hei tuzangmei guay ruina ringcsuangmei laatow puni twna kamei ruina meic nunc khou dinclou kan e. Heikumna mei tuang lam khou hei, kazanc kazei tuzangmei tuang lam khou hei dinhmei ganv khou meic nunc ruina kung e twna, heikumhmei tuang dincloumei hei tuang kung de, kathei lay khang kung e twna maansei gay thu han da ngam kan the. Kumna khwan sini Jisu Khrista ruina maan the, chamlalou ka the twna sa mak ge. Tiki kamei ruina nchumhmei khou tei, nchumhmei de, ai rui kalingna dalam tuang salou tuang de, kaling siangna, kachang kalingna sa tuang de. Kumhmei zaeng khou ruina nangniw guay ni ta kan thina cho twna kaziap nunc khou sa kan e. Simon Peter rui daw kan e, Poubauhmei, aniu thow daeng khou tat nina cho? Ringcsuangmei lat kaguayna nang khou nai e. You have the words of eternal life, sa kan e. Nang khou na de ringh bam, nang khou na de ringhmei lat twmei kiu twna Peter ruina Jisu Khrista khou meic guayna phaan swna daw kan the. Kummei zaeng khou ruina aniu panty khou hei zaudat zaudatmei kan khou hei aniu ni nchumhmei khang sakhi sw kan de. Bible pary khou mpeyna aniu ariu e. Ravguangc ruina Abraham ta hei mpeyna nzianlou e. Kum khwan sini Ravguangc rui Abraham khou neipui ganv khou hei, kanac mpouh akhatnamei tei hei kat khang neipui ganv khou hei, karam lwm tei nchin kan e. Nza tuang makna, nzian nzian de tiki kanac tei hei tiipat kan e. Moses ruina kamei hei meic nunc tuang kapi swmei gay kanmei tei, kamei tei kamei ruina suanmei azuh nai bam khwan sini, akum thiu swna gaymei leader sw kan cho twmei tei ni aniu Moses tuang pary khou thay the. Tabui cho ki kamei ruina suanmei azuh tei Ravguangc khou mpouhlou pi zaeng khou ruina kamei ngam kan tuang e. Daniel, muhzwng Daniel hei ni akumhna thiu sw kan cho? Ravguangc khou lwmloumei paan khou rui kamei kamang tuang kuan khou sini kamei hei ring pat kan tuang e. Ravguangc latkaeng ta piu pi zaeng khou rui. Heina ra makmei Shadrach, Meshach, Abednego kaniw guay ni mei hei di sumei, chaengmei, chuang bammei khou hei kaniw guay ruina Ravguangc ta, Poubauhmei Ravguangc ta lwm the twmei paan khou rui kaniw guay tei hei kaniw phey tinna sini, kaniw samna sini, mei rui tu kan makmei tuang tei lwmmei paan khou rui dinc pat kan tuang e. Heikumna asei luan tuang reading khou ni Saint Stephen ta taw kuang luai kanmei tuang lam khou aniu ruina pa tow the. Kamei ruina Kaipouc Jisu Khrista khou nchumhmei sakhi tei pat tipi zaeng khou rui de. Peter, aniu guay ruina reyliangmei tuang Pope twmei Peter hei ni kaphay kabaanc hei cross khou thaeng kadatna thaengloumei tei Khrista khang lwmmei paan, Khrista khou lwmloumei tei nchilloumei paan khou rui aniu khang gay kanmei tuang nchillou tuang de. Samei kiu thu, aniu Christian panty hei nchiu ni tu ramh mak ge. Ryanramei azuh guang e. Ryanramei azuh guang tipui thu ruina aniu khang ramh gay tuang guang e. Atuang pikuan hei munpuang puang bam san thu, ai neihla ni de. Puang taanv kan ni thei ai zaeng si ni de tw nuh mak ge. Aniu panty hei banthi bannam de. Munpuang puangmei ganv nai e, tuaimei ganv nai e. Heikum bi zaeng khou ruina aniu Christian panty hei ai admission phangmei ganv khou Christian sw chuina sw ni, phang mak ge thei ai Christian sw zi e twna nzaeng khou bammei maansei azuh rui ni Catholic sw ni e tiki sw tow ngam mak ge twna sa mak ge tiki, ai thu admission sw khang na rui Catholic sw ni e twmei ni mpeyna nai e. Aniu khang gay bi ganv khou na Christian sw, si bi ganv khou meic baih ta paklou. Aniu khang pum gay bi ganv khou thu Ravguangc ta kalum maengna sw. Pum si kei thei meic pa meic pi zizi mak thu rana pak ta re. Aniu Christianmei tuang ramlum khou tabui thu cho? Sacrament khou chumna guang de. Heikum e thei Kaipouc Jisu Khrista zanc sana aniu kalumna nei de. Ravzauc suina tat de. Ravguangc latdyn khang ruina aniu phay baanv hei ryanralou de. Aniu pumtan, aniu lungning, aniu lungc kahak ruina Ravguangc guangcdic khang sakhi sw pang ngam puni de. Guay, Khrista tuang latdyn kaguay hei kung e kum khwan sini, aniu katuan nganvna kalat ta piulouna bam ti thei, kathay gayna nthay puni. Aniu ruina khaenglou kanmei kaguay tei maanzat ni tu ram mak ge. Poubauhmei Jisu Khrista ruina aniu tei hei sei hei sa e, nang ni akhou rui duna ta kan din na cho twna than e. Nang khou akhou nai the, mei tuang daw nimei tei. Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou. Amen.